Dadahamu mamimlitahu, audo mamimlitamu. Jalan padiri hamu, asalau hamu marparbuwe, jalamian parbuwe munai. Asa kiyau kamu, nasa si pangidokok munga, siap amai marhide-hide guarku. Allahumma boleh hamu masalah bangsa. Jadi hamu nasido tubagasan wardi amat anak doktor di Parapajian. Marpatas niroha mahamu marparane maralumpur akka nalibalian. Parhasem kamu ma tiki Kolose 4 ayat 5. Sada Korintus 2 ayat 5. Asa nama jahat aku semua ikatutuli ibadah unang dihabisi cuma. Sada Timoteus 6 ayat 12. Habutuhon ma panalohon hapusiaw na degani. Takut ma hanguluan na sa leleng-nileleng. Ay tu sidohon ito. Jala di parhakopot hudo panidangiyon na degani ijoro ni sitoro sitidani. Siya semua mata. Semua di dalam kata berpuas. Ikon na tumatlo, unang berdua hati, unang sisubur dua, unang mapangomos siya dalam na sotaman. Akan au peo kabumion ni hapus siya nigo, igagasan roha na yas. Sada Timoteus 4 ayat 1 sada Rodi ayat 12. Ima pakakon jala mudahon unang mahu rohani halak bidaho sialah hapasohomi alai dari tiruan yang akan aposia mahu dipakatayo diparani diholong di roha dihaposia nang dihanaman. Efesus 4 ayat 17. Asa odo na hudong jalan wating dangkon manitih Tuhan. Na suatu pabe hamu marpangalaho soman halak si pelibemu. Na marungahon na somaruna. 2 Timoteus 4 ayat 2. Jamitahon hatai hajong jokon nitiki naune nang songne picang paimo apoi marhite-hite nasa lapas ni roha dohot pahodayon. Timoteus 8 ayat 10 ayat mengatakan naik mamangulaho na denggan na sida kamulaho na denggan maroha na puas na gir-gir marsi basa-basa. Amin. Sabdo unang mabuk rohang taon ma najati radoti natama ulaw ni parbarita na uli sahap ula tohonang ni Ali Saud Simanjunta, sarjana teologi, hubabangkit jala urasi maho, gawe patita Kuria Kristen Indonesia Protestan, marhini di guar de bata ama, anak do Todi Purbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pergogo
tuatai mau marhiti di topi purbadi melau tohonan apa di tahun asa dari pangula na buju nama perbueo perbui na tinggal rodi salilina patau de bata mau tu akka ulauni mangulau na obar tuatana jaga di tubuh ma di bagasapko lomo nirwana marhiti di Tuhan Yesus Kristus si pasana koni rodi salilin nililina amin. Ale Oktanta Corin Gulton Magister of Theology Upabangkit jala urasi maho gari patita Kuria Kristen Indonesia Protestan marhiti di goa rile bata ama anak dot odi Purbadia di pasu-pasu di patiu di parbogoi jala di tugu-tugu tuatai mango marhiti di tot mangulau pohonan apa di tahun asal dari nama parbogoi na dengan rodi salin-salin di patau de batama ho tuakka ulauni mangulau na obar tuatana jala di tubuh ma di bagasat kolomo ni rohana marhiti di Tuhan Yesus Kristus si pasana koni roh amin. Ale David Nico Julian Manalu sarjana teologi Hupabangki jala urasi mau dari pajita Kuria Kristen Indonesia Protestan marhiti de kuari de batama anak do rodi Purbadia di pasu-pasu di patiu di pardogoi jala di tugu-tugu tuatai mau marhiti di rodi Purbadia mangulau tohonan apa di tahun asa gade pangulan na buju nama parbui na dengan rodi salilin-lilin di patau di batama ho akau launi menglaun na barat wakana jala di tubuh ma di bagasat kolong ni rohana marhiti di Tuhan Yesus Kristus si pasana koni rodi salina amin. Selamat datang kepada Pendeta Saud Simanjuntak STH. Selamat datang kepada Pendeta Oktanta Corin Gulton. Selamat datang kepada Pendeta David Manalu. Pada tanggal 5 Mei 2024, pimpinan pusat HKIP Bishop Pendeta Rindu Tambunan STH MM ditandatangani Sekjen Pendeta Tarida Sirega. 1. Nama Oktanta Corin Gulton MTH. Tempat tanggal lahir Medan 4 Oktober 1993. Nama David Nico Julian M STH. Tempat tanggal lahir Duri 28 Juli 1999. Pendidikan terakhir sarjana
teologi. Kedua, ditahbiskan menjadi pendeta HKIP pada kebaktian Minggu tanggal 5 Mei 2024 di HKIP Agape Resort Siantar 1. Ini penahbisan 3 pendeta di gereja KIP di Jalan Pisang, Kota Pematang, Siantar. Jadi sudah ada tambah 3 pendeta di gereja HKIP. Ya, hadir juga Bishop HKIP Pendeta Lindu Tambunan untuk memimpin ibadah penahbisan. Sesadahodo patawon akan aposon nasi nurun tuaka uriai akadongan jolma gabemu naminomu marhiti temudar namadiai asarap hami dia sonangan pasanapok ko di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.